Όχι, στο παιδαβιασμό μου. Ναι, έτσι. Μαμά. Φέμε, μαμά. Μου βήκεις. Πούστητε σε, λιώδη. Γεια σας, μόπου, γεια σας, μόπου στε. Γεια, εγώ τους δαβιασμά μου. Χάιντε, δαβιασμά μου. Πρέ. Два дана, ја и ти на се сваѓамо, сад ми каже, нисам знала да смо тако добри. Че, кад смо радили на страну само ја и она, имамо целу кореографију без ови тешки елементи, јер е био низак плав. Не разумеш, Дарко. Разумем те савршено, што ти е, само разумеш. Мора, тоа е пролазно, мора така. А не разумеш. Сад сам му рекла само да отплеше сам да ја видим како он... Како он изражава емоција? То проблем да се, да тебе ти напита, оплаши се. Е, па он се на тоа надурио. Нис, па она увек на мене свалува. И дојде Горан и он уместо да мене каже што му смета, он дојде Горану и каже, јој друже притисак е кој воду. А исто како тебе не сам рекол. Ниси. Нисам. Јучер те молим да ми кажеш кои ти ствари сметају, не ќеш причат. Кажеш ништо ти не смета. Первине, не можам да само смета. Што се најлутиш и не ќеш да вежбаш. Са тренутно не могу јер нисам останио. Па така се увек нису останио. Љути се због треба нам вежба да грешка исправљамо. Ја сам увек. Исто кога сам ја професионалам, па ја не сам, ја имам, знаеш шта ти е увек, ја имам страх, друже, да не погрешим, да не мог се опустити, јер знам да ќе 100% речи нешто није вако, нешто вако. Хајде да вежбам, само, јер знам унапред морам мисли, е, морам сад вако речи, не валја, не знам. Тој иде спонтано. Ја могу да просим за Горана? Пусти. Па може. Два, три пута одвежбали... Ču njega da uvijek kaže ne, da neće plesat, neće vježbat. A ja vježbam ko konj tu uporna 600 puta dnevno. Ali hajde da je ovo što... Jesam li u pravu? Ako nisam, reci mi. Ovo što ne valja... Ako se ne osjećam dobro, trenutno ne mogu istog trenutka sad odplesati. Ovo isto.